ในตอนนี้เนี่ยคุณจเด็ดส่งมาให้นะคะเป็นบทคัดจากเรื่องของข่าวว่านกจะมาเป็นเรื่องของการวิพากษ์สังคมร่วมสมัยเหมือนกับที่คุณจเด็ดพูดเมื่อตอนที่พูดตอน panel discussion นะคะวิพากษ์สังคมร่วมสมัยพูดถึงครอบครัวแตกแยกพ่อไปทางแม่ไปทางการไปทำงานต่างประเทศเพื่อส่งเงินกลับบ้านคำถามสำคัญคือเรื่องอัตลักษณ์คุณจเด็ดถามด้วยน้ำเสียงที่เสียดสีประชดประชัน นะคะบอกว่าเราต้องฟังเรื่องของคนของตัวเราเองเนี่ยจากคนอื่นหรือพวกเขารู้เรื่องของเราดีกว่าพวกเราอีกหรือคะ this excerpt from There is news that the birds are coming criticizes contemporary society with disintegrated families and the heads of the families seeking employment in foreign countries to send money back home. But there is a strong question of self-identity, a very interesting question indeed. The question is asked with a sarcastic tone, and it asks if other people know you better than you yourself. Please, คุณจเดชผมอึดอัดกับคำนี้มานานแล้วคุณเคยเห็นโฆษณาบ้านจัดสรรที่ปักป้ายไว้ที่สลัมในกรุงมะนิลาไหมโฆษณานั่นมีรูปพ่อแม่ลูกกำลังรดน้ำต้นไม้อย่างเป็นสุขในบ้านหลังงามทำอย่างกับว่ามนุษย์ปัจจุบันมันอยู่กันได้พร้อมหน้าพร้อมตาแบบนั้นแหละชีวิตจริงก็เห็นอยู่ว่าลูกต้องไปเรียนตั้งแต่กี่โมงพ่อไปทางแม่ไปทางที่ตลกคือโฆษณานั่นมีไว้สำหรับหัวหน้าครอบครัวผู้ไปทำงานที่กาตาร์หรือต่างประเทศพวกนั้นพยายามรักษาครอบครัวตัวเองไว้โดยการทิ้งลูกเมียไว้กับพ่อแม่แล้วตัวเองก็ทำงานหนักส่งเงินไปให้โดยไม่ได้เห็นหน้าโดยได้เห็นแต่หน้าลูกเมียทางจอวิดีโอแชทพวกนั้นรักษาครอบครัวเอาไว้ด้วยการมีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดกับคนที่ไปทำงานด้วยกันผู้ซึ่งทำงานส่งเงินไปให้ช่วยครอบครัวอยู่เช่นกันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอกมันก็แค่วิศวกรรมทางสังคมที่ตัดแต่งและออกแบบใหม่ผมกับภรรยาอาจจะเป็นครอบครัวกันแบบนั้นแต่รู้ไหมที่ผมยังนอนอยู่ที่นี่ก็เพื่อรอเธอกลับมาชีวิตผมไม่ได้มีอะไรเหมือนที่เขาว่ามานะเอาแค่ว่าชีวิตคนเรามีเกิดมีตายแค่คำคมที่เขาว่ามาชีวิตไม่สำคัญที่ปลายทางเพราะเรารู้แล้วว่าเราต้องตายระหว่างทางใช่ไหมที่เราต้องเอาใจใส่มันผิดนะผมว่าผมไม่ได้เกิดมีชีวิตแล้วก็ตายผมไม่ตายผมยังไม่ตายแล้วก็ไม่ยอมตายบางทีลูกหลานของคุณในอีก20 ปีอาจจะยังมองเห็นผมนอนอยู่ตรงนี้แต่เขาก็อาจคิดว่าผมเป็นคนอื่นเขาอาจคิดว่าผมก็แค่คนจรจัดทั่วๆไปซึ่งมีมากมายทั่วโลกเป็นความเหมือนความจำเจความซ้ำซากเหมือนนกนางแอ่นบนสายไฟเหมือนผู้อพยพต่อให้มีผู้อพยพอีกกี่ลำเรือเราก็มองเห็นพวกเขาด้วยสายตาแบบเดิมและไม่มีทางแยกออกว่านี่เป็นชุดใหม่คุณอาจเป็นคนแบบผมอยู่ในทุกที่ที่คุณไปเหยียบเยือนเขาว่ามาทั้งนั้นนี่ว่าเมืองนั้นสวยเมืองนั้นดีคุณก็ต้องไปเที่ยวและบอกต่อคุณจะถ่ายรูปผมไปลง Instagram ก็ได้นะคุณอาจเอาเรื่องผมไปเล่าต่อผมอยู่มานานจนหลงลืมเรื่องของตัวเองไปหมดแล้วที่ผมจำมานี่ก็เป็นเรื่องที่พวกเขาเล่าต่อๆกันมันแก่ลงนี่หลงลืมไปว่าแต่พวกเขาเล่ามาแบบไหนล่ะช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยเป็นแบบนี้แหละผมต้องฟังเรื่องของตัวเองจากคนอื่นพวกนั้นรู้เรื่องของเราดีกว่าตัวเราอีกที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่ก็ฟังเขาว่ามาเหมือนกันขอบคุณครับ So I was requested to translate this excerpt, and I was also requested to do the reading of the excerpt. So here is the reading. I have been feeling uncomfortable with this word for such a long time. Have you ever seen an advertisement of a housing estate in a slum in Manila? The advertisement features a father, a mother, and their children happily watering the plants in their beautiful house. It gives you a feeling as if these days, all members of the family stay together under one roof. Actually,
in real life, they all have their separate ways. Children must hurry to school very early in the morning. Father takes a different path, and mother another path. What is funny is that this advertisement is aimed at the heads of the families who have gone to work in Qatar or other foreign countries. These people try to keep their families together by leaving their wives and children with their parents. They then go to work very hard and send money to their families. The only way they can see and touch their families is via digital chats. These people maintain their families by having a non-binding relationship with their fellow workers. That these workers send their money to support their families is not at all a bad thing. It is merely social engineering, trimmed and redesigned. I and my wife may be categorized into this type of family. But do you know, I will stay here, only to wait for her to come back. There's nothing in my life like what they say. Well, life is only birth and death. I think the proverb that says life is not important at the end because we all know we must die, but it is along the way that we must pay attention to. This is all wrong. I was not born to live and then die. I am not dead. I am still alive. I will not yield to death. Perhaps your descendants will still see me lying here 20 years from now, but they might think I'm someone else. They might think that I'm just one of the typical homeless who can be found anywhere in this world. This is merely sameness, redundance, and repetitions, like swallows on an electric wire, like immigrants. No matter how migrant workers arrive, we see them with the same perception. We cannot distinguish that this batch are newcomers. You might see people like me everywhere you set your foot on. Hearing people say, this town is pretty and that town is good, you must go and visit and then spread the word. You can take a photo of me and upload it on Instagram. You might tell my story. I have lived for so long that I completely forgot all my story. What I remember is what they told and retold from mouth to mouth. I have aged. I become forgetful. Well, what kind of story did they tell? Please recount the story to me. It is like this. I must listen to my own story from other people. They know our stories better than we do. And all that I have said now is what I heard from what they said as well ค่ะก็จบ translated version ของคุณเจเดตนะคะข่าวว่านกจะมา